Cuando te encuentres de camino a Ítaca, desea que sea largo el camino, lleno de aventuras, lleno de conocimientos. A los lestrigones y a los cíclopes, al fiero Poseidón, no encontrarás si no los llevas dentro de tu alma, si tu alma no los coloca ante ti. Desea que sea largo el camino, que sean muchas las mañanas estivales en que con qué alegría, con qué gozo arribes a puertos antes nunca vistos. Detente en los emporios fenicios y adquiere mercancías preciosas, nácares y corales, ámbar y ébano, y perfumes sensuales de todo tipo, cuantos más perfumes puedas. Ve a ciudades de Egipto, a muchas, aprende y aprende de los instruidos. Ten siempre en tu mente a Ítaca. La llegada allí es tu destino. Pero no apresures tu viaje en absoluto. Mejor que dure muchos años y ya anciano recales en la isla, rico con cuanto ganaste en el camino, sin esperar que te dé riquezas Ítaca. Ítaca te dio el bello viaje. Sin ella no habrías emprendido el camino. Pero no tiene más que darte. Y si pobre la encuentras, Ítaca no te engañó. Así sabio como te hiciste con tanta experiencia, comprenderás ya qué significan las Ítacas. Llega el desprendimiento en los meses del otoño del año 1856. Plegando el contrato de concesión, con la mirada puesta ya a donde iban a ir, pero el corazón todavía en su tierra,
comienzan a desprenderse de los muebles, de los recuerdos queridos, regalándoselo al que se los quedaba. Un pañuelo con iniciales, tal vez el libro de misa, el cuadro de la familia, todo va quedando atrás. Algunas cosas llevan, pero muchas, muchas van dejando. Después comienza el desprendimiento de las personas, los hermanos, los amigos, la novia que queda con promesa, ya iré para allá. El árbol que plantaron y que vieron nacer y en el que jugaron en su infancia, todo, todo va quedando atrás. Pero ya en el puerto, de cara frente al mar, y cuando levantan los pañuelos los demás de despedida, ellos ya tienen otra mirada, sus ojos miran más allá con alegría, con la esperanza del llegar. Peter Zimmermann vivía en Hintertiefenbach, una pintoresca aldea alemana, hermosísima, de pradera ondulada, pradera y ondulaciones, atrás el Rin, entre verdes pinares, entre paisaje blanco en invierno y paisaje blanco en primavera con los cerezos en flor.
Vivía con su mujer Ana y sus 4 hijos una vida bucólica, tranquila. Se entera de Aarón Castellano y de sus planes de traer nuevas familias a poblar esas tierras de América y se entusiasma. Peter Zimmerman tiene un temple austero, sabe lo que quiere, va detrás de lo que quiere, con pasión. Se lo comunica a su mujer y le dice: Ana, vámonos a América. Allá nos esperan semillas, tierra, trabajo. Ana, tendremos otra vida, vas a ver. Y podremos ser los fundadores de esa nueva tierra. Ella no quiere eso. Quiere quedarse en la aldea con su familia. Pero, Ana, mira que si tú no vas conmigo, yo iré igual. Cede finalmente a los insistentes reclamos de Peter y con sus hijos marchan para allá. Salen de Dunkerque en septiembre de 1855 con Aarón Castellano. Largo fue el viaje, falto de comodidades el barco, con tormentas muchas veces, con precarias condiciones para viajar. Iban en una bodega, muchas veces también escasos de víveres. En enero, después de 6 meses de viaje, llegan a Buenos Aires. En Buenos Aires siguen viaje en barco hasta por el río Paraná hasta llegar a la ciudad de Santa Fe. En Santa Fe lo esperaban unos carromatos enormes y en ellos cargaron todos sus útiles, todo lo que traían de su Hinterdiefenbach. Debilitado llega Peter ya a estas tierras. Cuando llegan, el clamor de las mujeres por lo que dejaron y por lo que encontraban, y el sordo reclamo de los hombres al ver esas tierras que no tenían nada todavía. En abril de 1856, a los 14 días de la llegada, fallece Peter Zimmerman. No importan y no hacen al caso las causas de su muerte. Lo que sí importa es que un férreo carácter lo trajo hasta aquí con su familia y lo convirtió en patriarca fundador de la colonia Esperanza. Mañana, ya estaré tan lejos. No me busquen. Quien sepa perdonar, me perdonará por mi amor. El tiempo silenciará todo. Parto a seguir mi camino. Aquel que me amó volverá a vuestros campos del desierto y él entenderá. Yo viví entre ustedes como una planta silvestre. Quiero abrir mis ojos, crecer lentamente. Solía soñar mucho y los sueños me devoraban. Yo quería consolar, pero mi deseo se rebeló contra mí. Hubo una magia de infancia, hubo también tormentas en mis brazos. Yo sé que un fuego extraño encendió mis noches. Hubo
Hubo noches de añoranza, hubo días de locura, había un dolor escondido y momentos encantados. Yo recordaré la mirada, el tacto de las manos en mi hombro. Me volveré una sombra pasajera en vuestros campos, a un secreto oculto. Sean en paz. Yo viviré entre ustedes como una planta silvestre. Volvíamos las chicas y los muchachos charlando y riendo del casamiento de los gitanos. Y al pasar por el Carmen, entré a rezar a la Virgen. Yo, que rezo más rápido que todos, me subí. Me levanté rápido y dije, tengo que subir a la torre. ¡Qué loco! ¡Qué carrera! Todos me seguían por esa escalera oscura como boca de lobo. Al llegar a la torre, nos inundó la luz. ¡Qué maravilla! La mañana era hermosa. El cielo azul, las amapolas rojas en el campo. Y aquí y allá unas casas blancas, verdes los pinares. Y allá lejos, muy lejos, unos campesinos encorvados, segando la mies. En ese momento sentí tanta alegría, tanta dar gracias a Dios por todo lo que me había dado, por los ojos que me dio, por el corazón lleno de vida. Tomé la cuerda de una de las campanas y comencé a voltearla como si hubiera sido campanero toda mi vida. Talán, talán, talán. Las palomas que ya habían vuelto a la torre volvieron a volar otra vez. Y allá lejos, aquellos campesinos que estaban encorvados se levantaron y se quedaron mirando la torre, mirando al cielo.
Y esta tierra es hermosa. Crece sobre mis ojos como una abierta claridad asombrada. La nombro con las cosas que voy amando y que me duelen. Montañas pensativas, lunas que se alzan sobre el charco, como una boca de horno de pan recién prendido. Yuchanes de leyenda en donde duermen indios y ríos, esplendentes todos, cauchos envueltos en una gruesa cáscara de silencio, y bejucos volcando su azulina inocencia. Esta tierra es hermosa. Déjenme que la lave desbordado, que la vaya acabando de canto en canto turbio y en semilla y semilla de morado. Digo que me la entrego, digo que sin saber la voy amando, y digo que me vaya perdonando, y en un perdón y en otro que le pido, digo que alegremente voy sangrando. Fui al río y lo sentía cerca de mí, enfrente de mí. Las ramas tenían voces que no llegaban hasta mí. La corriente decía cosas que no entendía. Me angustiaba casi. Quería comprenderlo, sentir qué decía el cielo vago y pálido en él, con sus primeras sílabas alargadas. Pero no podía. Regresaba. Era yo el que regresaba. En la angustia vaga de sentirme solo entre las cosas últimas y secretas, de pronto sentí el río en mí. Corría en mí, con sus orillas trémulas de señas, con sus hondos reflejos estrellados. Corría el río en mí, con sus ramajes. Era yo un río en el anochecer. Y suspiraban en mí los árboles, y el sendero y las hierbas se apagaban en mí. Me atravesaba un río, me atravesaba un río. Thank you.
Todos vamos a construir el edificio, aquel que el hombre quiere. Será nuestro edificio. Lo construiremos en el valle sin lágrimas, o en la planicie sin gritos, o junto al bosque del canto, pero mejor si al lado del río, porque será grato ver el agua libre desde nuestro edificio. El labrador pondrá su verano de trigo, el jardinero pondrá su primavera de lirios, el panadero su mañana de pan, el minero su noche de carbón escondido, las mujeres pondrán su día entero, es su destino, lo traerán en el enfaldo, hilado, fruto o niño. El poeta pondrá sus bellas palabras, serán para el frontispicio. El escultor pondrá para el jardín su hombre tranquilo. Los ancianos, su tarde de silencio. Los infantes, el alba de sí mismos. Todos pondremos nuestra jornada alegremente. Nadie podrá llegar y decir, todo esto es mío, porque esta frase cruel habrá desaparecido. Tendrá que decir con nosotros, este es nuestro edificio. Como ya se dirá de la tierra, nuestra tierra, y de la vid, nuestro racimo. Levantarlo. Muchas gracias. Gracias, Chico. Gracias, Chico. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Por favor, luz de sala, que quiero verlos a todos. Queremos verlos a todos. Muchas gracias por todos. Esta es una noche especial para nosotros, porque este espectáculo fue concebido para la heredera de Peter Zimmermann, para Celina. Muchas gracias, Celina. Y te lo digo como extranjera de Esperanza, o como parte de Esperanza, porque aquí llegaron también mis bisabuelos, pero con el profundo agradecimiento de abrirme las puertas de la fundación, de abrirme tu corazón, tu casa, darme un lugar para que pudiera expresarme. Y creo que sienten también los chicos igual, un enorme agradecimiento. Tenemos que agradecer a esas mujeres fundadoras de la cultura. Gracias, Elena, y gracias a ustedes por acompañarnos.